comadre. É, vou comer. Ah, vai uma coisa. É que tá falé, a cata, o mundo é muito cascata. É, isso é coiau. Alô, Kinder. Eu sou ali, não. Eu sou. Tu não é sua vilajoise. Tu não é do Rio Lambo. Ah? E a porta agora sim. Allez, entrez là-bas. Mettez-vous ici. Vous avez la somme, hein? Le côté de Kounan des dangers, Alice. T'es yen d'azoe, t'es à quel côté dangers? Yo, le Okima, aux autres qui n'ont pas de place, les camés. Technique de Kama. Même Yomogo.